Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav coj nej mus mloog txog Nkauj Muas lub siab ntsws txoj kev hais tias Nkauj Muas yuav me kwm los tsis yuav lawm. Nej los nrog kuv mus mloog es nej thiaj paub qhov tseeb. Es muaj ib txhia phooj ywg lawv tsis paub qhov tseeb ces lawv lam tau lam cem Nkauj Muas tej tub tej ntxhais ua dog ua dig, tej ntxhais tej vauv ua dog ua dig li. Mas qhov no yog ib qho uas tsis tshua ncaj ncees rau cov ntxhais vauv lawm, es nej los mloog na. Ces kuv hais qhia nej hais tias lawv txiv mus tau 20 hnub los mus tau 10 tawm hnub ntawd ces kuv yeej mus kiag pem no mus na, kuv yuav kiag pib nyob hoom pem no mus ces kuv yeej tsis qhia lawv ib los li, kuv yeej tsis hu xov tooj qhia leej twg hais tias kuv mus. Ces kuv mus txog ntua nrad, ces kuv mus coj kuv tus ntxhais thiab kuv tus tub nrog kuv mus, hais tias peb yuav tsum mus xyuas koj txiv seb koj txiv mus nyob koj txiv puas muaj mob li cas ntxiv thiab koj txiv puas feeb meej li cas lawm es kuv tuaj xyuas koj txiv ces peb yuav tsum mus saib koj txiv, mus nrog koj txiv tham ib pliag no ces peb cov niam tub thiaj mus na. Ces peb thiaj mus txog ntua, ces lawv txiv tseem tab tom sawv, vim hais tias kuv mus ces kuv nqis tsheb lawv qab na. Kuv nqis tsheb lawv qab, ces kuv ob tug me nyuam xub nqis tsheb mus ua ntej mus xyuas nkawd txiv ces ob tug me nyuam mus tuav nkawd txiv tes hais tias, Txiv, niam peb tuaj xyuas koj no ces nkawd txiv quaj quaj na. Ces nkawd txiv tawm plaws hauv lub txaj los ces Maiv Xis yeej tuav rawv lawv txiv sab tes yeej tsis tso rau kuv ob tug me nyuam li ntag hos. Ces Maiv Xis yeej tuav rawv lawv txiv hais tias, Txiv, no nkawd tuaj txog lawm es koj txhob hais dab tsi na. Ces Maiv Xis tseem yuav rau tswv yim rau nws txiv quj qees. Ces thaum lawv sawv tsees txog ntua ntawm tag ces kuv mus kom plaws ces tos nco kuv mus kom plaws ces Maiv Xis ntsej muag tuag tag rau kuv na. Ces Maiv Xis lub ntsej muag ua ntsej muag puas tag rau kuv vim tias kuv mus ti nkaus lawv txiv, kuv tuav rawv lawv txiv tes lawm na. Ces ob niam txiv no ces ntsej muag tuag tag plhu dub tag ces tus niam no hu kiag rau tus txiv hais tias, Koj los tam sim no na, tsam no niam tuaj lawm na no ces xyov niag txiv mus dab tsi lawm. Niag txiv thiab niag txiv hluas nkawd thiab niag niam hluas lawv tseem mus, ntshai mus tom niag niam hluas tsev los xyov mus qhov twg lawm. Ces lawv tseem tab tom no, peb mus kom plaws no ces niag Maiv Xis ntawd twb hu kiag rau nws niag txiv ces peb tawm plaws mus txog ntua nraum zoov nyuam qhuav mus zaum zoj xwb ces niag txiv ntawd twb los txog ntua ces ob niag vauv huab noj huab haus ntawd twb los ua ntsej muag dub nciab rau kuv ces twb taw tes ntshis rau kuv tias, Niam, koj tuaj dab tsi? Koj tsis muaj xiv tuaj lawm na, koj puas mus tsev no rau kuv na. Ces kuv chim siab heev ces kuv thiaj li hais no na, Kuv tsis tau kom nej no ua npaum li no rau kuv na. Kuv tuaj xyuas koj txiv na, kuv muaj xiv tuaj xyuas na. Ho ob tug me nyuam no yog koj txiv yug thiab os, peb muaj xiv tuaj xyuas na mas nej tsis nrhiav teeb meem rau peb no na yom. Ces kuv hais kiag li no ces tus no, nws tus vauv A Lis ntawd thiaj li los muab lub xov tooj chua kiag ces muab lub xov tooj thaij kiag tav li no rau kuv. Ces lawv los txog ntua xwb lawv yeej thaij coo kuaj thaum es kuv thiab lawv txiv wb sib cav es lawv txiv chim siab me ntsis rau kuv hais tias kuv niam mus ua li ntawd saib tsis taus lawv txiv no na yom. Ces lawv txiv chim siab rau kuv ces lawv txiv no sawv tsees los mus qhov ntawd ces tus vauv niam ua txuj tuav kiag lawv txiv tes, Txiv, koj txhob chim mas, kuv mam coj koj mus, kuv mam coj koj mus so no ces nws ua txuj tuav kiag nws txiv mus so na. Ces tus vauv A Lis no txawm thaij kuv tas zaj tas zog hais tias kuv yog ib tug poj niam liam tshaj plaws es kuv tsis txaj muag, es kuv tseem tuaj mus xyuas lawv txiv ua dab tsi no na. Ces tus Maiv Xyooj no ces nws tas zog khav theeb ntawm no nws tus txiv ib sab hais tias, No peb yeej tsis ntshaw nej lub neej os niam, peb yeej tsis ntshaw nej lub neej os, peb yeej muaj muaj peb txaus lawm. Peb mas txhua yam tsav peb muaj du lug lawm, peb yeej tsis ntshaw nej os no rau kuv na. Ces kuv hais tias yog nej tsis ntshaw ces nej txhob muab cov ntaub ntawv av muag na. Nej kav tsij muab coj los rau kuv, vim hais tias koj txiv wb tug mas nej txhob muab muag na. Nej muag ces tsis tau li os no na. Ces kuv hais li no rau Maiv Xyooj na. Ces Maiv Xyooj tias, Peb yeej tsis ntshaw li, peb yeej muab khaws cia rau kuv txiv xwb no na. Ces lawv txiv thiaj li nkag nplho mus hauv tsev, ces tus vauv tuav lawv txiv rov qab mus ploj ntais hauv tsev zoj tib pliag, li ntawm 2 nas this 3 nas this xwb lawv txiv siab tsis khuv, lawv txiv rov qab tawm plaws tuaj, ces lawv txiv chim heev, ces lawv txiv saib zoj kuv yuav los mus tsev, ces lawv txiv hais no na, Koj niam, koj rov qab mus, koj mus zov kuv lub tsev thiab koj mus zov wb cov me nyuam. Es kuv ces kuv nyob hnub puav lawv kho kuv zoo ces kuv yeej los xwb na, es koj txhob mus no ua dog ua dig es kuv yeej tseem los no rau kuv na. Ces tus vauv tuav rawv nws tes tsis pub nws hais ib lo lus li na. Ces kuv cia li los qhov ntawd los tsev lawm xwb. Ces yog txiv Ntxoov Lis thiab yog ua vauv Kaus tus ntawd yog tus nrauj kuv xwb. Ces thaum no ces koj tsis paub ces koj los txog tom kev ces lawv cia muab koj nkag hauv tsheb, ces muab koj xees ntawv xwb, hais tias lawv hais rau koj tias xees rab ntawv mus tso kuv xwb no koj thiaj xees xwb ne. Thaum ntawd tsis tau yog kuv xees na, koj txiv koj yuav tsum ntseeg os. Kuv hais tib lo tias pauv koj lub hom phiaj kom coj zoo kom teb chaws ntshaw. Kuv twb hais koj tas ne, kuv tus tub twb kawm tas npluaj, tus ntxhais twb kawm dua tawj ne, ua cas koj tseem ho xam maj mus nrog lwm tus cw na? Koj txiv, koj paub tias lawv twb caws ntxiab rau wb lawm na, lawv twb muab wb lub neej rhuav sai sai kom wb txhob muaj dab tsi ne. Kuv mus tim tas npluaj, tas npluaj twb muaj wb lub xov tooj yev tas, koj ntaus koj xov tooj. Koj cov neej tsa yuav nplua kuv no, lawv twb tsis nplua ne, lawv twb hais tias yog koj yuav kuv ces lawv kho koj 30 lab los koj tus vauv thiab lawv tsis txaus siab li. Lawv yuav kom laib kuv tawm xwb xwb thiaj txaus siab no ces thaum kawg lawv thiaj los yuav li koj tus vauv hais xwb. Vim hais tias txoj cai no tsis muaj leej twg ua tab sis nws ua nws tuaj lawm. Ces koj yog ib tug tsis paub dab tsi lawm no ces lawv yuav tsum yuav li ntawd kom kuv tawm tau lub txim xwb na koj txiv. Nws tsis yog kuv ntxub koj, tsis yog hais tias lawv ntxub koj lawv ua. Qhov no yog koj tus vauv ua xwb. Xauv koj tes no tsis yog kuv xauv, yog vauv lawv xauv koj mus nrog luag nrog pw ne. Li ntawd los mas. Koj tsa puas tau tes tau lub ntuj mas? Tsa tau kawg koj txiv. Kuv hais koj cov lus na, koj mus de zaub nyuj ces koj tus hluas nraug hu rau koj ces koj teem hluas nraug nyob 5 nas this tau, 50 nas this tau koj. Es koj puas yuav kuv lawm xwb los mas koj txiv? Los, tsis tau hais rau koj, tau kuv zoo los koj mas. Txhob hais raws qhov koj mas, koj yuav tsum hais zoo zoo mas koj txiv, koj tias koj tsis yuav kuv lawm los koj teb kiag, koj tias koj yuav los koj teb kiag xwb ces wb lub neej thiaj li mus tau na. Es koj yuav cia koj pab me nyuam quaj ntsoog pem tsev, nyiaj tsis muaj ib kis koj yeej tsis xum cai kuv pab me nyuam, cuag li tsis yog koj yug li na. Koj tej ntaub ntawv av lawv muab nqa tag nrho tuaj no koj tsis paub los? Los yog koj hais kom nkawd nqa na? Lub tsheb twb tsis nres no ne. Lub tsheb tsis nres no los mas, tab sis kuv hais koj na, ntawm lub tsheb ces koj txiav txim saib li cas xwb. Hos lub tsheb ntawd kuv hais rau koj hais tias koj txhob mus ntseeg ntseeg lawv, lawv hau kuv tuag nthi kom koj no ntseeg lawv es koj no hais tias o, kuv niag poj niam mas liam tshaj plaws tsis yuav lawm. Lawv muab yam phem los hais zoo rau koj xwb xwb koj puas nco qab na? Thaum koj tsis tau tuaj nram no na, wb tsis tau muaj teeb meem ntawd koj twb hais tias lawv txawm hais npaum twg los koj yeej tsis ntseeg lawv, ua cas txog hnub no koj ho ntseeg lawv npaum no na? Lawv vi cas los lawv vi cas lawv los mas, yog wb tsis sib yuav lawv haj yam vi cas tshaj qhov no na. Koj twb tuaj koj lawm ne, yog koj tias koj hlub hlub kuv ces lawv coj koj tuaj koj yeej tsis kam na, tab sis koj twb tsis hlub kuv na lawv thiaj coj koj tuaj ne. Koj paub tias koj pab ntxhais pab vauv no ces yog ib pab ua kom wb lub neej tawg lub neej puas ces yog pab no xwb. Tej vaj tej tsev tej av lawv tsis tau tso cai kom lawv nqa ntaub ntawv na, koj twb tso cai lawv nqa ntaub ntawv tag, lawv twb los pub wb vaj wb tsev tag lawm na koj txiv na. Koj twb hais khov khav rau koj tus hluas nraug tias, txhob hais tias nws tau nrog ua koj ob zaug. Ces nws tsis paub. Nej tes, nej kawm ntawv kiag. Thaum nruam, koj no nruam. Lawv pom qhov peeb nyob ntawm nws lub qhov ncauj no na. Kuv twb mus pom tus txiv ne, kuv twb los nrog koj tham, koj twb tus tau kuv tus txiv tes ne. Ces koj tu siab qhov no ces koj tsis tuaj nyob mas koj tsis, koj tuaj nyob tu siab. Thaum twg koj zoo siab es koj mam li los, ho koj tsis zoo siab los koj nyob tuaj nram no los yeej tau. Kuv tsis tu siab rau koj, tab sis kuv chim heev rau koj, koj xam maj muab kuv tauj txij. Koj nyob twj ywm tu niam, kuv twb hais tas rau koj hais tias kuv tus ntxhais Maiv Kub txais rau koj tag. Noob, coj tuaj me nce tsheb. Lawv thauj nej tuaj, nej xa rov qab mus rau lawv, lawv thauj mus. Cov no yog tub ceev xwm, kuv paub lawv. Koj tseem nyob hauv tub ceev xwm tub ntiag. Koj nyob tsheb ob ntawd, ob ntawd thaum ntawd twb yog, twb los ntawm tooj, twb thaum ntawd peb thaum nyiam nyiam ua nws tias peb mas. Twb ua siab ntev kawg tab sis nws muaj nws haiv neeg tsim lawm ces ua tsis tau. Tam sim no mas nws hais tias yog peb ntiav Nom Leej los ua phem txhom nws os, niam yau lub qe mas nws zoo ntawd. Kuv hais yeej ncaj nws lo lus pas tas nej twb ua li hais tsis yog tias kuv ib leeg thiaj txawj txhaum, teb chaws yeej txawj txhaum. Thov zam txim no xwb kuv twb thov kom zam txim tab sis kawg twb tsis muaj tus kam zam txim na, ces thaum kawg thiaj li loj zuj zus tuaj lawm na. Nws tsis yog tim kuv xwb na, ua li hais yog tim sawv daws tsis zam txim lawm na. Koj mus xauv tes tim tas npluaj no tsis yog kuv xauv koj tes li. Tsis yog los mas koj txiv. Tsis yog mas es tsam no koj hais li koj na, kuv hais no rau koj. Koj hais tias koj tsis txaus siab rau kuv lawm los koj teb kiag rau kuv xwb, koj txaus siab los koj teb kiag rau kuv xwb. Koj tseem tsom kuv tus ruam no ces. Es koj twb paub tias koj tus ruam ces koj teb tsis laib na los. Kuv nyob twj ywm ncig ncig. Wb tham li no na. Es kuv tseem nco nco koj ne. Koj ntes kuv, koj twb muab kuv pauj hauv tsuj rau hauv av. Koj txiv, koj tsis zam txim rau kuv los? Kuv tsis zam li. Koj muab kuv taub hau tsuj dab tsi rau hauv av? Koj twb paub tias muaj txiv. Es yog ua li hais koj txiv, tsis yog tias tim kuv xwb, qhov no ces yog tim tag nrho sawv daws. Tim koj thiab, vim koj tsis zam txim rau kuv, koj ua txiv koj ua tsis tau, lawv coj koj mus qhov twg los koj mus na yom. Ces thaum kawg lub neej thiaj li ua plag ua pluag li no na. Es koj twb ua tsis tau txiv, tsam no koj lub taub hau sau tag li koj, es koj twb hais tsis tau koj cov ntxhais na, es lawv hais siab hais hnyav rau kuv los hais tau tag na, es thaum kawg thiaj muaj cov teeb meem no. Vim yog koj tus vauv A Lis no caw nim no kuv lub xov tooj rau nws lub xov tooj na, koj txhob zoo zoo siab hais tias lawv ntse ntse lawv thiaj muab laib kuv os, lawv tha lais kuv lub neej na. Koj nkag siab los? Txhob tos lwm tus hais koj, koj puas tsim txiaj na? Kuv tus ntxhais rog ces nej tawm plaws tom txoj kev puas yas ntawm wb tog tsev twb koj twb ntaus koj tus hluas nraug. Koj hais tawg tawg zaus ces tos 50 nas this kuv de zaub nyuj tso. Zaum ob ces koj ntaus kiag ne, tas muaj muab koj cov lus. Yog tim kuv lawm los mas ces tsam no wb lub neej lawm thiaj li ua txhua tsav txhua yam li no. Ua txhua tsav txhua yam li no tab sis qhov no mas cas pees yus yeej los nyoo txhaum tias yeej yog tim yus xub mus kov tus kab xob thiaj tua. Koj tsis kov tus kab xob tsis tua koj li, leej twg nyiam iab nyiam ntxeev nyiam ntxo los ntxo tsis tau yus li ho, peb me niam ntxawm. Yog los mas, yog, tab sis qhov no yeej muaj kev zam txim tau os qhov no na. Tam sim no koj muaj license ces tam lub hais tias nws ua koj ob teg na. Tseem ua tsawg tes los xij peem tab sis tsuav kuv ua niam kuv tseem los hlub koj na koj txiv. Koj tsis mus nyob twj ywm mus zov. Tsuav kuv ua niam kuv tseem los hlub koj los lav koj kho koj qhov zoo xwb na. Kuv tsis tau ntxub tsis tau ntxaug koj na, koj twb ntsia ntsoov kuv ua rau koj noj ne. No, cas lawv ho mus? Koj tsis nqa kuv lub thawv los na. Ntshai peb, nws hais tias nws thauj tuaj, tsam muaj tuaj tsis paub tias yog tuaj coj tuaj no xav tias, niam hais tias kom nws thauj tuaj ntsib neb tuaj saib neb xwb pem Hoob Hias xwb ces cia thauj los no ces tsam no nws tsis kam nyob tias nyob no ces yuav muaj npa has ces yog tim nws thauj tuaj. Nais maum lawv twb tsis pub kuv ua hauj lwm na. Tseem nyob twj ywm no ces kuv yuav sawv ntxov ces kuv ua kas mas tais. Txiv, koj twb muab kuv coj mus kaw es kuv twb nyoo thiab lawv twb ua nyiaj tau lawm na. Es koj twb txaus siab tias koj muab qhov nyiaj ntawd xa kuv no ne los yog lawv ua lawv xwb? Yog tias lawv ua lawv xwb los koj kuj hais los. Rau qhov koj yeej xeem tsis yuav kuv ne. Koj khwv khwv hais hais tias thaum twg kuv los txog ces nais npab xeem nrauj koj lawm, koj puas tau hais tej yam no rau kuv? Kuv ces tsam no ces kuv hais rau koj ua niam tias nej pheej tsom tus kuv ruam, koj tsom tus kuv ruam ces koj ua li cas ces nyuaj siab. Koj thiaj mus tu, thiaj mus tu, koj tas siab rau nws tsev no na. Ces lawv mus ces pom tus twg zoo nraug ces ua hauj lwm rau yav tas. Kuv twb hais tag rau koj, kuv cov koj coj lub cov tsev rau kuv na. Kuv twb tsis muaj xov tooj. Kuv ob lub xov tooj ces tam luaj muab yuav tas rau tus tam luaj ces tam luaj muab koj lub rau koj, kuv lub tseem nyob tus tam luaj. Ces koj tseem pab nug thiab na koj txiv, koj lub xov tooj lawv twb nqa nrog nraim koj no, nej twb muab tej qhov mus hauv coj los tso rau hauv YouTube hauv Fev ntau yam ne. Es koj lub xov tooj lawv twb tuav rawv ntawm nkawd tes ne, nkawd ib niam txiv na, es txiv ua no ces niam ua kiag tod tuaj ne, es koj tsis paub los? Koj twb ib txwm hais rau kuv tias nkawd siab siab phem, nkawd twb tsis hlub koj, es no kom kuv txhob mus dawm rooj ntxiab, es tsam lawv caws ntxiab rau kuv ces kuv ho mus dawm no na. Ces tsam no raug rooj ntxiab no lawm los koj yuav tsum ntsia ob taug na. Peb ntiav los koj yeej mus nrog pw mas, koj puas tau hu xov tooj ne, koj tsa tau tes saum ntuj pom. Koj thauj rog nkawd txog tom txoj kev pos yas koj twb hu ces nyob tim mab thav tsib nas this kuv tuaj. Koj cov lus tseem nyob tim tau npluaj tas mas sab, koj mus de zaub nyuj koj twb hu rau nws tias koj tos 50 nas this kuv los nrog koj pw, koj puas tau hais cov lus no? Kuv tsis tau hais koj txiv. Kuv tsis tau hais, koj txhob ntseeg. Lais ngas rau kuv tag ne. Lawv lais ngas los lais ngas los mas koj txiv, kuv hais tias koj txhob ntseeg ntseeg lawv thiab es koj kav tsij ua siab loj es wb cov me nyuam coob coob. Es yog koj xav tias koj yuav mus tsev los koj, ho koj kom koj zoo es koj mam mus, ho koj tias koj tsis mus tsev lawm no los koj teb rau kuv hais tias koj yeej tsis mus lawm, koj yeej tsis yuav kuv lawm no ces tsum xwb mas. Koj yeej zov twj ywm pem tsev, kuv kho kuv zoo tso. Hnub ib koj twb txhawj ib tug Hmoob lub tsho txaij txaij no hais tias koj yuav yuav nws no ne, koj thaij ua tsi ntawd? Es koj txiv, yog koj hais tej koj ces tej zaum koj tsis xav yuav kuv koj thiaj hais xwb. Koj tso koj tawm na. Kuv yeej tso tawm los mas. Kuv yeej tso tawm es koj tsis xav yuav kuv lawm ces kuv thiaj chim siab kuv thiaj tso mas. Es koj tus Hmoob lawm nyob qhov twg? Kuv los nyob ntawm nkawd tsev no mas qhov no kuv mus tau kev na, kev nrov tsees ces kuv mus thiab zam txim na. Qhua ces pheej los pw no ces tib leej wb ces nyob txog 1 moos 2 moos mam tau los pw xwb. Kuv xav ua kam npas kais. Kav tsij ua li ntawd los tau mas koj txiv. Koj puas nyiam kuv ua kam npas kais no? Tab sis laus tos kuv kho kuv hab koj hau zoo. Es koj tsis pub kuv tuaj zov koj los? Txhob tuaj zov kuv. Koj twb hais tau lo lus hais tias txiv neej coob nyob qhov twg ces koj mus nyob qhov ntawd xwb ne, koj puas tau hais lo lus no? Koj hais koj xwb ne. Kuv tib leeg nyob twj ywm. No, Nplaum, neb nrog koj txiv tham ces tham, peb yuav mus. Peb nkawd puas coj koj mus tsev? Kuv mam mus, kuv tsis tas nkawd coj. Tus twg thauj koj mus? Kuv mam ntiav tsheb mus xwb. Tam sim no cov nyiaj nyuj ne, hnub kuv nrog koj tham koj tias koj khaws koj khaws no, Seb tus kab ces tsheb koj muab tso qhov twg? Puas nyob ntawm koj, muab rau kuv tso. Twb nyob ntawm koj cov ntxhais cov vauv os. Es nkawd twb muab lub tsheb muag ne, koj tsis paub los? Kuv tsis paub. Yog koj tsis paub ces kav liam mas cia nkawd muag, nkawd noj kom tag mus, lwm hnub koj zoo los koj mam mus yuav lub tsheb. Hu rau kuv hais tias tseem nyob. Es lawv hu kom tas luaj hais rau koj xwb los mas, nrog koj mus ruam luaj na. Koj txhob ruam ruam li koj mas koj txiv. 70 tiab lab ne, koj muab cov nyiaj rau qhov twg tag lawm? Es cov ntawd twb muab kho koj tag lawm ne, koj puas paub tias wb tuaj ob lwm nram no es wb tuaj foob koj tus vauv kaus no rau tom tas luaj tod es kom nws them cov nyiaj kho koj, nws twb tsis kam them, twb ua nqi tsheb nqi noj nqi haus tag ob lwm peb lwm no ne. Thiab twb yuav tau ob tug mov ib tug mov rau wb noj pem tsev lawm ne, tseem tshuav qhov twg na? Nej mus nqa nej mas kav liam nej, tshuav lawv lees kho koj xwb ces tsum na. Koj foob kuv rau xam khej ib ne. Qhov kuv hais koj, tsam no ces wb lub neej ces yuav tsum mus rau txiv Tooj lawv txiav txim os. Txiav txim ces koj yog meb cab ces tsis txiav txim rau koj. Yog mas kuv yeej yog meb cab lawm tab sis teb chaws txawj ua meb cab koj txiv. Tsis yog kuv ib leeg txawj ua xwb, teb chaws txawj ua meb cab. Lawv tej neeg loj tshaj wb tej lawv twb faib haum na. Txiv Tooj xam no hu ces kuv nqa ib twb. Wb lub neej tshaj ib twb os koj txiv, kuv hais koj. Kuv nqa qhov twg? Koj tsis tau nqa, kuv twb tsis tau hais tias kuv kom koj nqa ib twb ne, koj twb tsis tau muaj lav tham qhov twg koj pheej hais tej koj dab tsi na. Koj twb kaw rau koj tus hluas nraug, koj deev deev tias no thaij duab. Cov tshuaj, cov tshuaj. Tias nej ruam luaj na, thaij duab na, koj tsis paub koj tus yij li thaij puag thaum hauv paus peb tuaj tshwm plaws qhov no na. Lawv thaij lawv los koj yuav tsum thaij koj thiab mas. Koj puas tau nrog koj tus hluas nraug tham mas? Koj hais tsis koj kuv yuam kev xwb, kuv twb hlub koj tshaj plaws na ha. Nws kom koj mus nqa nyiaj ntawm nws no lauj. Tsis yog koj txiv, koj txhob mus hais li koj. Kuv twb ntaus tsis tau rau koj li. Koj ntseeg lawv ces koj nyob lawv thiaj hlub koj mog. Koj tos kuv kho taub hau zoo zoo dua. Es koj kho kom rau xyoo li koj tus vauv hais no, koj tus vauv lawv mam li coj koj los tsev. Koj twb tuaj tom hoo mom lawv twb hais tias yuav kho tau plaub tsib xyoos no ne. Tsuas koj nyob tau plaub tsib xyoos nrog lawv mas. Kuv mus qhov no xwb. Ces koj cov plaub hau ntev ntev koj tsis mus kom lawv coj koj mus txiav. Koj xav zoo zoo no ces yog tim kuv los tim koj mas? Ho kuv hais koj na, yeej yog tim kuv txhua yam na. Kuv hais tias koj rov qab mus zov tsev nrog kuv nyob zov wb cov me nyuam koj puas kam? Kuv kam, kuv kam tab sis koj puas txaj muag rau koj no? Kuv tsis txaj, kuv kam ua ces kuv yeej hlub koj. Teb chaws Amelikas kuv mloog. Koj puas mloog khauj mas? Koj puas mloog lawv tso YouTube? Koj paub tias qhov twg lawv cem cem kuv ces lawv mam nqa los rau koj mloog, ho qhov twg lawv cem koj cov ntxhais cov vauv ces lawv tsis kam koj mloog lawm no na. Qhov no yog ib qho koj ntseeg lawv na, lawv ua kom koj ntseeg ntseeg lawv. Kuv ruam no ces koj hais li cas hais tau puas yog? Koj tsij mus tu vaj tu tsev, pom tus twg nyiam no ces ua hawv hiv rau, ntes tus ruaj. Koj mus tab laj mus tuav rawv Hmoob tes xwb. Koj ntseeg lawv lawm ces kav liam koj. Koj paub tias cov yeeb ncuab no coob dhau lawm, kuv yeej ib leeg xwb ces koj twb hais tias kuv ib leeg kuv tsis yeej cov yeeb ncuab no ib puas leej no ne, cas koj tseem hais li koj rau kuv na? Koj paub tias koj cov me nyuam no ces lawv ua kom kuv tuag nthi ntsoog ntsaws hauv av xwb lawv thiaj zoo siab na. Wb lub neej no koj sim xav saib thaum kuv los no koj muaj dab tsi, koj lub tsev ntoo xwb, txom txom nyem kuv mam los khwv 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 mam los sib pab khwv koj khwv nyiaj kuv khwv lub dag lub zog wb thiaj li tau los mas. Koj siab ntev ntev mas. Koj mus cuab tim lawm ua tsi? Txhob chim, txhob chim, txhob chim. Koj muab kuv mus rau hauv av na, koj puas paub? Koj txiv, koj tsis pom kuv laus no xwb, kuv hais koj. Nws twb chim chim, nej ua kom nws mob taub hau cov na. Kuv hais nej sawv daws hais tias wb mus tab laj na, yus tias muaj ib thij txiv tsawb kaus npua nyob ntawd koj yuav rau kuv noj soj na. Koj yuav laig los no, yus xwb nws twb tsis hais lo lus zoo. Ho nws los ua tau ib pluag su, yus, nws los hais yus tias koj mus noj su no, mus laig mov los mas, hais li ntawd xwb. Ces nws hais tau cov lus phem phem li no rau kuv ces kuv thiaj xav hauv lub siab tu siab lawm ces xav mas nrauj nws mus, kuv tsis yuav lawm. Kuv nab tej vib nas this kuv xees tag ces kawm pab tib pab ntawd nrauj ntawd nws xub xees ne, nws tsis yuav kuv ne, nws xub xees ne. Muaj neej muaj tsa, muaj kwv muaj tij yeeb ywg ntag hauv ne, tsuav kom kuv yuav nws muaj nqis dab tsi. Neeg siab phem na, nws muab kuv lub taub hau tsuj rau hauv av no nws puas muaj nqis mas. Hais rau nej sawv daws hais tias nej tus poj niam yog mus tsoob qau li tus no ces nej haj yam rho ncaws taw rau xwb, kuv twb tsis tau ntaus ib teg, nej plhws taub hau cia xwb ne. Ces zoo li no ces kuv tsis yuav lawm, meej meej li no ntawd. Tos vim kuv tsis yuav kuv tus poj niam los luag tej laus ces nws muab kuv tsuj rau hauv av kuv tsis tau tuag na, nws xam maj nce txaj rau nrog lwm tus pw na. Es zoo li no kuv tseem yuav yuav nws ua dab tsi? Kuv xum mus nrauj xwb le. Tus twg ho pom zoo nrog kuv nyob los kuv mam li kom tus ntawd nrog kuv nyob xwb ho. Neeg liam li ntawd rhuav plhub no, kuv tsis yog ib tug me nyuam yaus, kuv yog ib tug ka nam ne. Nws xam maj muab kuv tsuj rau hauv av no kuv tseem yuav nws ua dab tsi? Kuv hais nej sawv daws hais tias kuv nyob qhov twg kom txhob tuaj lov kuas kuv qhov ntawd muaj noj cov dab thib xwb. Kuv hais nej sawv daws li ntawd. Tus neeg siab phem na tsis tau ntuj ntoo lawm. Hais rau nej sawv daws hais li ntawd xwb, kuv tsis yuav nws lawm na. Nab tej kuv xees ntaim ntawv nrauj nws na ces nws tag xiv hnub ntawd lawm, tsis pub los lub kuas khub khua lawm, tsis los ze khub khua lawm. Nws yuav mus tuag qab teb qaum teb los kuv hais meej meej rau nej tias kuv tsis, nws mob tuag tim tej los kuv tsis pam lawm na, kuv nrauj tas lawm na, kuv tag xiv lawm na. Kuv tseem toob kas nws ua tsi? Ho ntawm me tub me nyuam ces muaj tsawg tus los koj tsis nrog kuv nyob, nws yeej tsis yuav li na. Cov me tub me nyuam wb yug tau tsawg leej los cov me nyuam koj tsis nyob twj ywm pem vaj pem tsev koj tos kuv, kuv kho kuv taub hau zoo thaum twg ces kuv los xwb. Hais li ntawd rau sawv daws na. Cas tsis teb xov tooj los los tsis tau, qhia kuv mas. Kuv los txog Phoos Xab Vam los koj puas kam tuaj ntsib kuv na? Kuv xav pom koj heev na yom. Yog koj kam no kuv qhia koj tuaj xyuas kuv tim no. Xav xav ua koj tus hlub, kav tsij wb npaj tseg es lwm hnub hais tias txoj hmoo muaj wb los sib yuav yom. Yog txoj hmoo tsis muaj los kuv kab tias koj kam mas hmoov yeej tseem muaj xwb xwb li lauj. Tej tus me ntxim ntxim hlub zoo li koj no na. Es muaj dab tsi teb rau kuv na, qhia kuv paub kuv hu nrog koj tham. Sij hawm twg kuv hu tau rau koj na, qhia tuaj na. Kuv mus tos kuv cov me nyuam los ces kuv mus de zaub nyuj, es kuv mus de zaub nyuj los txog ces thaj tsam tias 6 moos ntawd kuv mam li tuaj ces wb mam. Tus hlub, koj tso kuv rau theem nram hav es kuv yuam kev. Kuv xav tias yog no kuv cia li mus puag nrad, tsis yog ces kuv mam rov qab los pem no. Ces kuv los pem no ces kuv thiaj mam los xav yog kuv nqa teeb, yog kuv tsis nqa teeb ces kuv poob zoo nkaus twg. Es kuv ua koj tsaug ntau ntau, koj txoj me kev hlub nawb mog. Tus hlub, kuv nyob tsev os, koj no ces hu kuv na. Koj niam, thaum twg koj muaj sij hawm, muaj sij koj tsis teb kuv los, kuv nco koj heev na. txaus ntshai txawm pom koj mas zoo siab koj daim video zoo haib tiag tiag. Kuv tus me hlub, nco koj heev los. Tuaj tos kuv wb mus ua si mas. Koj hnov lawm no ces koj paub tias kuv nco koj, ncaim ntau hnub no tsis ntsib koj lawm mas. Cas koj tsis teb kuv na, koj tsis nrog leej twg tham? Npaj 30 nas this saum no kuv tos koj. Tus hlub, ua ntej koj yuav tuaj koj hu kuv na, koj sawv kev rau leej twg koj hu. Koj hais rau lawv tias qhia kuv tiv tauj koj, koj yog tus hais tias koj tsis muaj txiv, koj hais li ntawd rau lawv. Txhob hais lus yog txhob ntxo kuv na.